Hej ljudi, ja sam Ghostcrafter i dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Inače, ovo je moj novi skin, dakle skin koji će biti za survival. I odmah na početku epizode ćemo da prodamo sve ove stvari koje sam prikupljao do ove epizode. Ajde, za sad ćemo jaja da ostavimo. I da, ajde, armor ćemo odmah da stavimo. Inače, ovdje sam napravio veliku farmu šećerne trske. To je ono privremeno. Tu imamo ove kokoši. Ajde, idemo još da razmnožimo do kraja. Da potrošimo sjemenke. I da, ljudi, meni je danas rođendan. I ova epizoda ne bi trebalo biti danas snimita. Biće možda malo kraća. I nadam se, ajde, bar kad mi je rođendan da ćete lajkovati ovu epizodu. Inače, dobivam dosta lajkova. Ali, eto, hvala vam svima koji lajkujete i to mi stvarno daje motivaciju. Sada idemo napraviti papire, jer smo u prošloj epizodi vidjeli da sa papirima se dosta zarađuje, tako da, mislim, zarađujemo emeralde. I u sljedećoj epizodi ćemo otići do onih drugih villagera, tako da bi uzeli jednu knjigu, mislim da je Looting 2 knjiga. Nisam siguran, ali mislim da je Looting 2. To će nam trebati kad budemo ubijali zombija da... Inače, to vam je zarada u prevodu. Ajde još ovo da kreftamo. I... Ovdje imam rezervni mač. Ajde sad ćemo da pobijemo ove kokoši. Bio sam cijeli dan AFK. Mislim... Evo ga, pukao je mač. AFK... Na primjer, budem na Facebooku, ovdje ogradim sebi da me ne ubiju zombiji. I kad dođem tu, naraste farma, razmnožim kokoši, razmnožim ove krave. I da vidim koliko imamo. Ajde, još malo ćemo da prikupimo. Nećemo sve da ove kokoši poubijamo. Ok, ajde, još par ćemo da ubijemo. Ovako. Tako, stek i po ovih raw chickena. Sad tim isto ćemo zaraditi emeralde. Ok, a ove feather ili vangapero, to će nam trebati da napravimo strijele. Tu imamo krave, to ćemo kasnije da ubijemo, pošto ćemo u ovoj epizodi da napravimo bookshelfove, jer nam fali za enchanting room. I da, sad trebamo da nađemo bijelog villagera koji nam daje papire. Ima jedan povoljniji, da, to je taj povoljniji. Otključali smo ga u prošloj epizodi i da, evo ga, vidite zašto je dobro. Za jedan bookshelf, ako mi bude zatrebalo. Sad ćemo ovako. Ne znam koliko puta se može da dobijete dok se ne zaključa. Ajmo ovako, ne može više. I sad za nekoliko vremena on će biti ponovo otključan sa novim stvarima. Ok, da vidimo, to je isto, to, sada ovo je novo. Ok, 2 write and book, možda ćemo to lako napraviti. Ok, sat ne trebamo, glass ne trebamo. Ok, ajde idemo još njemu da dajemo tako da ga odključamo totalno. Ovako, i nadam se da vas ne smara ovako dok ovo radim. Ok, opet je zaključan, sad će se ponovo da odključa. Ok, da vidimo. Ok, blast protection. Pa dobro, malo je preskupo. Vidjet ćemo koje druge villagere. Ajde još ovo da potrošimo što imamo. Pa idemo na farmere, seljake. Ok, sad ćemo vidjeti šta će sad da nudi. Inače pričati sa njima ovako. Nemoj da upadneš. Ne znam, možda se čak više ne može otključat. To sa villagerima nisam baš dosta puta surađivao. Sada mislim da ovaj, ne, nije taj.
Ok, ovo je dobra ponuda. Ovako ćemo, sad ćemo vidjeti kad se odmah odključa. Vidimo šta će nam nudit. Dalje. Ok, 20 kola za jedan emerald, to je super. Ovo je čak preskupo, dobro. Šta imamo tu? Ja sada više nemam materijala. Da vidimo ovoga, ovaj je mislim još uvijek zaključan. Da. Gdje je onaj drugi? Da vidimo, onaj mi je nudio 14. Mislim ja sam njemu nudio 14. Da, tu je bijeli. I da, oni... Da, to smo već vidjeli. Ok, ajde još ovo da potrošimo. I da vidimo šta nam on nudi. On nam nudi isto kao što i onaj. I ajde villager, ja si moram da sposudim pošto u lovu sam sa hranom. Inače sad ćemo da poubijamo krave pa ćemo imati hrane. Ok, tako. Ajde, bit će dovoljno. U ovoj epizodi smo zaradili 30 emeralda. Pa mislim da je to dobro. I da. I nadam se, meni se skin baš sviđa. Ajde, upadaj. Ajde, ne. Ok. I da, imam neke teme, to ne smijem zaboraviti teme, pošto ono, ja mislim da volite kad pričam o nekim stvarima i mislim da vas neke stvari baš ono i zanima. Ajde, odmah ću krenuti sa prvim pitanjem. Ponovo postavlja Čačak Craft Srbija. Kako si došao do 500 subscribera? Sada, imam od njega pitanje i imam još jedno pitanje. Ne znam ko je tačno postavio, ja se tebi ispričavam. Imat ćeš pozdrav u sljedećem klipu. Dakle, ono, kako si došao do 500 subscribera? Sad sam ja čitao temu, ajde ove stvari ćemo da ostavimo. Emeralde, 39 emeralda, super. Sad ćemo ići da ubijamo krave i ja ću da pričam o temi. I ok, imamo tu 12 ledera i dobro, tu ništa ne trebamo. Do 500 subscribera sada došao sam. Sad u zadnje vrijeme ono, dosta dobivam subscribera jer sam i aktivan. I to je isto, ajmo reći, neki cilj ili kako da kažem za uspjeh, ono, aktivnost, mislim da je potrebna. Naravno, kvaliteta, ja vjerujem da sam dosta kvalitetan jer stvarno trudim se oko rendovanja epizode, ono, pošto ako vi želite bolju kvalitetu treba duže čekati da se renduje i ono, oko toga baš se trudim i trudim se oko komentarija baš. Onda, eto, mislim da zbog toga sam došao do tih 500 pretplatnika i mislim da bi bio potreban neki serijal, da imate redovan serijal da bi vas neki ljudi počeli pratiti. To je to što se tiče ovog prvog pitanja. Sad, tri najbolje igrice ono, koje se meni sviđaju. Meni, ajmo, na primjer, eto, Need for Speed mi je baš ono, dobra igrica, pošto inače prije sam dosta igrao igrice ono što se tiče auta. Sad, koji Need for Speed? Pa, po meni najbolji je Need for Speed Underground 2 i Need for Speed Most Wanted, ali bolji mi je, eto, taj Underground 2. Ok, sada imamo, mislim da neće biti dovoljno za ograditi, ali bit će za 30 levela, tako da ono, enchantat ćemo i kramp, dijamantski kramp naravno. Sada da prespavamo. I da, inače ovo je premium koji mi je dao Medox Design, tako, nije važno. Uglavnom njegov kanal imate u deskripciji i taj premium neće biti dugo vremena jer mislim da ono, ako taj lik skuži da je hakovan premium, onda će vjerovatno zamijeniti password, ali eto, dotad ću imati ovaj. I ok, sad mislim da će mi biti potrebno drva. Nisam do kraja dovršio temu. Da,
Ovo špaga. Samo malo. Ovdje imamo spruce wood, trebat ćemo sva drva koja imamo ćemo potrošiti. Ovako i ovo. Mislim da tamo imamo još nešto spruce wooda. I izabrao sam sebi neke nove pjesme za pozadinu, ali to neće biti u ovoj epizodi. Nešto slično kao što je bilo i na početku epizode. Ok, ovo ćemo sve da pretvorimo. Oh my god, koji sam ja bot. Dobro, nema veze, ipak sreća da nismo sve prodali. Ja sam prodao papire koji mi trebaju za knjige. Ok, idemo sada još ovo da pokupimo. Eto, sva sreća da smo napravili ovu farmu. Da, 3 najbolje igrice za mene. Naravno Minecraft, pošto ono, vidite i sami da mi se Minecraft najviše sviđa. Sad, ne znam koja bi igrica mogla biti na trećem mjestu, jer ono, stvarno ne igram baš toliko igrica. Pucanje, ono, igrice u kojima se puca, to ono baš, ne volim baš neke takve igrice. I stvarno ne znam šta bi stavio na treće mjesto. Eto, ako bi stavljao nešto, stavio bi, pa možda možda Combat Arms, ono, multiplayer kad igraš. Ispričam se. Koliko imamo? Imamo stack. Pa dobro, nećemo imati baš dovoljno. Ok, tu je narasla farma. To je super. I da, inače ako niste znali, krave ne mogu ovo da preskoče. I to je ono baš dobra stvar ako imate previše krava. Ok, i nemam tu ništa. Idemo da napravimo papire. Stek papira. Skoro pa 2 steka. Sad ćemo vidjeti koliko će to biti. Ne, to neće biti. Eto, taman. Koje sam ja sreće. To je možda zbog rođendana. Ok, a sad da vidimo koliko će to biti bookshelfova. 13. Samo da razmislim koliko ono već ide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Super, super. Idemo to da napravimo. I ovako. 6. Samo trebam da pretvorim još ovih dasaka. Ovako ćemo. Ovako i ovako. I gdje ste sada knjige? Ok, sada idemo to odmah da ogradimo. Onda imamo, da li se može napraviti Minecraft server preko Hamačija? To je isto Čača-Craft Srbija. Da, može se napraviti, ono, znam većina njih zna da se može, ali eto, za oni koji ne znaju, može se napraviti, ali na taj server mogu ući samo vaši drugovi. Ne može ono da bude, ajmo reći, kao roll ili bilo kakvi drugi serveri. Samo možete, eto, jednostavno može se napraviti preko Hamačija. Ovo dovoljno vam je samo spodnji dio za 30 levela. I sada novi način enchantovanja. Mogli ste vidjeti iz prošle sezone. Naravno, prošla sezona nije dovršita jer ne želim više da igram na snapshotu. Šta ćemo sada? Sad sam nešto zaboravio šta sam htio da uradim. Da, trebam vidjeti imam li lazult ili lapis lazuli. Tako da bi mogli da enchantujemo, jer u novoj verziji ne možemo enchantovati bez lazulta. Ako ne, ići ćemo u rudnik. To je to. Ipak vi bi, ja mislim, više volili da idem u rudnik. Ali, eto, nemate sreće. Ok. Ovo ćemo da ostavimo. I sada trebamo skupiti još 2 levela. To ćemo skupiti sa kravama. Ne. Trebao sam prvo da razmnožim krave. Eto, vidite kako ne znam da razmišljam.
Tu nismo dobili sjemenku. Ok. Dobro, dobit ćemo nekoliko sjemenki. Moći ćemo da razmnožimo i ove... Kako se zovu? Ne. Ajoj. Kokoši. Inače, kokoši, ono, dobra metoda za zarađivanje levela. Ajde idemo prvo, creeper. Creeper. Bam, bam, metak, metak. To je to. Sad ćemo da pojimo i ajde, neću da se više mučim sa mrkvom. Tu imamo stek. Ono izgleda kao... I da, što se tiče teksture, teksturu ću vam dati... Vjerovatno ću vam dati u sljedećem klipu. Jer, ono, još ću ove toolove malo da izmijenim. I još ima dosta blokova koje ću izmijeniti. Naprimjer, što se tiče farme, to ću isto da promijenim. Šećerna trska. I eto, ja mislim da to. Ok, imam 28 levela, mislim da nećemo skupiti. Ok, sada imam ovo. Ima li još koja? Ajmo 29. level. Ne. Eto, nemam sreće. Dobro. Ajde da vidimo. Možda dobijemo koji level kad... Ok, 29 levela, još jedan level. Mislim da to nećemo skupiti u ovoj epizodi. Ali ajde, začarat ćemo nešto na manje levela. To bi moglo biti chest plate. Ajde da vidimo. Ili ne. Mogu bi jedan iron cramp, možda čak dobijem silk touch. Ne znam zašto bi mi trebao silk touch. Ne, ipak ću chest plate. Pa ne može se 30. U prošlim verzijama se je moglo. Da imamo protection 1. Unbreaking 3. Unbreaking 3, valjda će biti još koji... Bar koji protection, da vidimo. Protection 3, Unbreaking 3. Da, to je super. Inače ono, teško dobiti Protection 4, ali Protection 3 ako dobijate možete biti sretni. I da ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. I što se tiče tema koje ste pisali, ono, čuvam si teme za sljedeće epizode ako mi kad zatreba. Tako da, ako nije spomenuta tema u ovoj epizodi, bit će u sljedećoj. Ja se nadam da ste uživali, nadam se da ćete ostaviti like i da ćete posjetiti moju Facebook stranicu, pošto tamo objavljujem nove epizode. I to bi bilo to, mi se vidimo, pozdrav!